Matthai bung 18. Zoso a tum bik? Cuih caan ah dungthluntu pawl cu Jesuh hnenah an ra ih vancung uknak ah zoso a tum bik tiah an sut. Cutikah Jesuh in nauhakte pakhat a ko ih a hmaiah a dinter hnuah, "Fiangtein ka lo sim, nan thinlung nan thleng ih hi nauhakte bangtuk nan si lo ahcun vancung uknak sungah nan lut dah lo ding. Mi tangah a dor ih hi nauhak bangtuk a simi cu vancung uknak sungah a tum bikmi a si. Cun ka hmin in hi bangtuk nauhakte a cohlangtu cu keimah a cohlangtu a si. Sualforhnak. Zokhal in hi nauhakte pakhatkhat keimah i zumnak ihsin a pialtertu cu a hngawng ah fangcang rialnak lungtum thlaih tahratin tifinriat sungah thlak sisehla amah ih hrangah a ṭha sawn. Leilung tlunah hin zumnak pialtertu thil tampi an um hi a poi ngaingai. Cubangtuk cu a um ringring ko ding. Cuti ih mi a pialtertu pawl cu an hrangah a poimawh bik miangmo a si. Nan kut in siseh, nan ke in siseh, nan zumnak a lo pialter a si ahcun tan uhla hlon uh. Kut pahnih le ke pahnih thawn kumkhua meisa sung ih nan tlak hnak cun kut lo le ke lo in nunnak sung ih nan luh a ṭha sawn. Cule nan mit in nan zumnak a hlohter a si ahcun phorh uhla hlon uh. Mit pahnih thawn hell meisa sung ih tlak hnak cun mit pakhat lawng thawn nunnak sung ih luh a ṭha sawn. A hlomi tuu tahṭhimnak. Hi bangtuk nauhakte nan zawmtai lonak dingah ralring uh. Fiangtein ka lo sim. Anmah kilvengtu vancungmi pawl cu vancung ih ka Pa ih hmaiah an um ringring a si. Milai Fapa cu a hlomi hawl dingah a ra. Tuu 100 a neimi pa in a tuu pakhat a hloh le ziang a tuah ding tiah nan ruat? Tlangpar ih hrampi a piat reromi a tuu 99 cu a tanta ding ih a hlomi tuu pakhat hawl dingah a feh ding. Fiangtein ka lo sim, a hmuh tikah a hlo lomi 99 hnakin a hlomi tuu pakhat parah a lung a awi sawn a si. Cubangtuk ṭhiamṭhiam in vancung ih a ummi nan Pa in hi nauhak tete lak ih pakhat hman hlo dingah a siang lo a si. A sualmi unau. Nan unau pakhat nan par ih a sual ahcun va feh uhla a sualnak va sim uh. Asinain zohman ih theih loin nanmah lawng tong aw uh. Nan thu a lo ngai a si ahcun nan unau nan ngah sal a si. Asinain nan thu a ngai lo a si ahcun theihpitu pakhat maw pahnih maw fehpi uh. Ca Thianghlim in sual puh awknak hmuahhmuah cu theihpitu pahnih maw, cu hnak tam maw um hai seh, a ti vekin na fehpimi cu thutheitu an si ding. Cule nan thu a ngai lo a si ahcun a thuhla pawl kimtein kawhhran hnenah nan sim pei. A netnak ah kawhhran ih thu khal a ngai lo a si ahcun amah cu khawvel mi a si lo ah siahkhawngtu tluk ah va ruat uh. Khammi le kham lomi. Cun nan zatein ka lo sim, leilung tlun ih nan khammi cu vancung khal ah kham a si ve ding. Cule leilung tlun ih nan thlahmi cu vancung khal ah thlah a si ve ding. A dang ka lo sim hrih ding. Leitlun ah thlacam in nan dilmi thu ah mi pahnih nan lungkim tlang in thla nan cam a si ahcun vancung ih a ummi kan Pa in a lo tuahsak ding. Ziangahtile ka hmin in mi pahnih siseh, pathum siseh, nan pumkhawm tikah nan hnenah ka um ve a si, tiah a ti. Mi ngaidam lo hnen um. Cun Jesuh hnenah Piter cu a ra ih, "Bawipa, ka unau pakhatkhat ka par ih a sual ahcun voi ziangzat tiang so ka ngaidam ding? Voi sarih tiang maw?" tiah a sut. Jesuh in, "Si hlah e, voi sarih tiang lawng a si lo, voi 70 ih let sarih tiang na ngaidam pei. Ziangahtile vancung uknak cu hi bangtuk in a si. Voikhat ah siangpahrang pakhat a um ih a hnen-um pawl ih hnaṭuan dan kha zingzoi a tum. A zingzoi pekte ah tangka thawng tampi a baktu a hnen-um pakhat a hnenah an run hruai. Cuih hnen-um pa cun leiba samnak tangka zianghman a nei lo. Curuangah siangpahrang in cupa cu a leiba kuannak dingah a nupi le a faate pawl le a neihmi hmuahhmuah thawn sal ih zuar ṭheh dingin thu a pek. Siangpahrang hmaika ah hnen-um pa cu a bok ih, "I zaangfah awla i hngak hrih hram aw, ka lo kuan ṭheh ko ding," tiah a dil ciamco. Siangpahrang cun a zaangfah ih a leiba cu a olh ih a thlah. Cule cupa cu a feh ih amah leiba malte a rak baktu a hawipi hnen-um pa pakhat a tong. Cupa cu a kai ih a hngawng in a dek ih, "I bakmi i pe aw," tiah a ti. Cuih hnen-um pa cu a bok ih, "I zaangfah awla i hngak hrih hram aw, ka lo kuan ko ding," tiah a dil ciamco. Asinain a ngaidam duh lo. A leiba a kuan ṭheh hlan lo thawng ah a thlak. Cumi cu hnen-um dang pawl in an hmuh tikah an thin a nuam lo ngaingai ih siangpahrang hnenah an fehpi ih cuih thuhla cu an va sim ṭheh. Cutikah siangpahrang in cuih hnen-um pa cu a ko ih, "Nang sal ṭha lo, i dil ciamco ruangah i bakmi hmuahhmuah ka lo olh a si. Na parih zaangfahnak ka neih vekin na hawipi parah zaangfahnak nei ve ding mawi na si," tiah a ti. Siangpahrang cu a thin a heng ngaingai ih cupa cu a leiba zate ih a sam ṭheh hlan lo thawng ah a thlak, a ti. Cule Jesuh in, "Zokhal nan unau kha nan thinlung ngaingai in nan ngaidam lo a si ahcun, vancung ih a ummi kan Pa in cuih hnen-um pa bangtuk in a lo tuah ve ding a si," tiah a sim.